Ay. Sabihin mo, sit. Sit. Nawi ate. Ate. Sit. Sit. Giulit niya. Sit. Daddy. Daddy. Wawen. Wawen. Ate. Suot niya ang skirt. Naglaro na kaya sa Chelsea? Siguro. Alak ni anak. Ya, ya. Ya. Dia apa tadi? Tingin, eh. Konti. Ano? Yun na yun, dalhin mo yun. Ano? Ay, bakit yan? Ibalik, ibalik, ibalik. Thank you. Baway na. Ha? Alis na kayo agad. Ya. Abot na me. Hindi ka dumano ko. Ang buhok. Pwede naman bakit mong malinis. Sam, Sam, Sam. Sam, Sam. Siguro pawin ko si Sam, Sam. Ibabay. Sam, Sam. Sam. sabi ko, yung bata niya, di na patuligil sa likod. Nas Sam! Nas nakakakonsentrate siya. Sam. Pera. Pero sabi ko, tulad sa likod daw, sa loob. Bye-bye. Bye-bye. Kakawan. Bye-bye. Wala pa rin. Uy, babay na. Nag-smile. Babay. Bilis, bilis. Nagabay po. Sam, bye-bye. Ate, babay. Kiss mo na, blind kiss, ate. Blind kiss. Blind kiss.